Ay, portable chargé. Ɛyiɣ, ɛyiɣ di sérieux. Tura amek ad xedmeɣ la vidéo-agi s tmesxir, ad xedmeɣ timellayin. Ad tuɣaleɣ akk ad fkeɣ leɛtab yal kul di vidéo-inu. Mi giɣ kan akka, ad ddmeɣ la caméra-agi ad filmiɣ. Ala, par exemple, ma xedmeɣ tidwilin di berra-ina, tidwilin n tmurt, ahat ad s-d-fkeɣ cwiya n uxeddim yelhan, xaṭer d ayen leqdic i ḥemmleɣ aṭas. Nernu nkemmel akkagi ahat aseggas. Ad xedmeɣ, ad ɛetbeɣ ciṭuḥ, bien sûr, ulac d acu d-itekken mebla leɛtab, i d-qqaren. Ad rnuɣ akka cwiya, ma tɣeddem nekkini, xaṭer ilaq ad uɣaleɣ ɣer uxeddim. Akka, tura wen-d-iniɣ ayɣer ilaq ad uɣaleɣ ɣer uxeddim. Ma yella ka uɣaleɣ ɣer uxeddim, ad uɣaleɣ ɣer tedwilin-nni-inu amek i d-xeddmeɣ asmi d-bdiɣ en 2015, yiwet n tedwilt i ccher. I ccher, xas walan-tt 100 medden, maɛlic. L'essentiel, xedmeɣ le plaisir-nni-inu, xedmeɣ-tt-id. Surtout, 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 imi aql-i xedmeɣ taxxamt-inu n berra. Awa mak, ma ad rǧuɣ axeddim, nekk yettmeslayen s teqbaylit, ad xedmeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ay imsefliden, ur ɛad ad xedmeɣ timellayin, xaṭer yessi ass-agi ur ɣrant ara, imi la reine-nni-nneɣ ad temḍel ass-agi. Akken teqqar yelli-nni tamecṭuḥt. Tenna-d ad truḥ ar wergaz-is. Ad truḥ ar wergaz-is f yiman-is tɛac. Tenna-yi-d ilaq ara txedmeḍ vlog ass-agi. Nniɣ-as acu? Nniɣ-as nettat f yiman-is tlul-d kan, tella riche f yiman-is. Tuɣal la reine, tuɣal. Lmuhim, bien sûr, ad yeɛfu Rebbi akk wigad yemmuten. Akken ma llan, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer n wigad i d-yeggran. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ d acu i kerheɣ deg waccaren nekkini mi ara ten-xedmeɣ. Atah yeggra-d yiwen kan i d-yeggran. Mi ad uɣaleɣ yeɛni ad xedmeɣ iccaren-a, teẓram belli bdiɣ xeddmeɣ d ayen yeɛnan ma d les masques n uxenfuc s uzrut, tidwilin-agi xeddmeɣ akkenni, i wakken ad wen-d-xedmeɣ les masques i xedmeɣ, xaṭer nekkini xedmeɣ di Lezzayer, ayen yeɛnan la coiffure irkelli, ssneɣ akk les masques-agi irkelli, ad ten-id-xedmeɣ. Llan wigad i d-xedmeɣ, ad ten-tafem di la chaîne-inu n YouTube. Ruḥut akk ar tazwara irkelli. Akka, ssarameɣ Leqbayel ad d-rren ddehn-nsen ar tedwilin-agi n Leqbayel i nxeddem akkenni, xaṭer nekkini ad wen-d-iniɣ bɣiɣ ad ḥebseɣ, bɣiɣ ad ḥebseɣ, ad ḥebseɣ sridat di Facebook, ttawin-d aṭas n wuguren. Ṣafi, bɣiɣ ad xedmeɣ les vlogs, ad xedmeɣ leqdic n uxxam, ad xedmeɣ ttrebga, ayen mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ d acu xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Ar deqqal ad twalim ad xedmeɣ, nniɣ-awen ad xedmeɣ tadwilt-agi s tmesxir kan akkenni akka. Tanemmirt-nwen. Akkagi. Qqimet yid-i. Ad xedmeɣ les toasts s tmellayin. Portable-inu ad yecharji. Ataya, ad xedmeɣ cwiya n wudi. Teẓram irkelli amek ad txedmem, yeɛni, timellayin. Ẓriɣ ara ayɣer ilaq ad d-sekneɣ amek, neḥwaǧ cwiya n wudi neɣ la margarine. Et voilà, ad nexdem timellayin-agi. Ataya. Voilà, d lfaḍur kan akka xfifan. Ur ɣef ḥdayen. Akka. Okay, it is about ṭṭabla, lawan n lfaḍur. Tura akkagi, ɛeddit. Kkseɣ laptop-agi-inu. Acu tsetteḍ? Fem siwa. No, wait, no. Isem-is? Femlayin. D kemmini, acu tsetteḍ, Isabel? Femlayin. Timellayin. Yeggra-d nekkini, ha-t-a akken teẓram xeddmeɣ régime, aɣrum-agi d aɣrum n yirden. Maca t-id-qelbeɣ ad twali. Et voilà, d aɣrum n yirden, timellayin, akked lexyar, akked daɣen lbit. Ima, umbeɛd učči lfaḍur, maɛlic, leɛfa di tablet-inu umbeɛd. Xaṭi, mazal ur mcaḍeɣ même pas aqerruy-im. Dagi xedmeɣ-as lkemmun akked ufelfel azeggaɣ, akked ad s-rnuɣ cwiya. Ad s-rnuɣ cwiya lɛeqaqer-agi n lqesber, lqesber yeɛni ineɣden. Ceɛleɣ-as, ad d-yeqlu kan cwiya yeɛni. Dinna ad s-rreɣ akk aman, ad s-rreɣ lbaṭaṭa, sɛiɣ lbaṭaṭa, sɛiɣ lebṣel, sɛiɣ lbaṭaṭa, sɛiɣ ẓrudiya, akked lmeɛdnus atan, akked tukbalin-agi timecṭaḥ, d ṭumaṭic. Nṣemmer cwiya n zzit. Atan xedmeɣ akk lebṣel-nni ɣer dagi d ameqqran, yeɛni ur yeḥwaǧ ara ad yili d amecṭuḥ. Ad s-rnuɣ lmeɛdnus-nni kulli. Hata. Mbeɛd ad t-ǧǧeɣ akkagi ad d-yerkeb, ad s-sneqseɣ i lgaz. Xaṭer ilaq-iyi ad awiɣ yessi ɣer la piscine, yeɛni sya 3:30, 4, sya 4 imensi-agi ad yeww. Ad xedmeɣ ẓrudiya-agi. Hataya. Xedmeɣ-tt akkagi d tameqqrant, iwakken ur tfetti ara, xaṭer, voilà, ad d-tbini d leǧwaz, yeɛni, mais mačči, tura ad tt-id-twalim umbeɛd. Hataya. Hata imensi yewwa, d afessas kan, yeɛni d leǧwaz, ur yesɛi ara aṭas n waman. Tura dagi akken i ɣ-yeɛǧeb. Tura dagi tessens, tura dagi nezmer ad t-nseqqi s waman akkagi. Mačči aṭas n waman, yeɛni. Et voilà. Atah lbaṭaṭa, wagi d akbal-nni aleqqaq. Attan ẓrudiya. Lbaṭaṭa-agi ur tefsi ara, telha kan. Attan. Mačči aṭas n waman ur neḥwaǧ ara, mačči d leǧwaz dɣa ilaq ad ɛummen waman deg-s. Hataya imsefliden-iw, ad ḍelbeɣ deg-wen xedmut les j'aime s waṭas, partagiwt daɣen tidwilin i d-xeddmeɣ akkagi. Iwakken kan, yeɛni, ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara, iwakken tadwilt-agi neɣ la chaîne-inu n YouTube akken ad timɣur. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna, timlilit yid-wen deg ussan i d-iteddun.